Belau, my island, paradise of the sea. Beautiful people, so strong and free. We give our hearts to you, whether young or old. I pledge my life to you, for you are my soul, my emerald island, in splendor called to you. Its ranges vivid with love shines through. Your golden moonlight and your bountiful sea. Belau, my island, you are heaven to me. Belau, my island, paradise of the sea. Beautiful people, so strong and free. We give our hearts to you, whether young or old. I pledge my life to you, for you are my soul, my emerald island, in splendor called to you. Its ranges vivid with love shines through. Your golden moonlight and your bountiful sea. Belau, my island, you are heaven to me. Belau, my island, you are heaven to me. Belau, my island, paradise of the sea. Beautiful people, so strong and free. We give our hearts to you, whether young or old. I pledge my life to you, for you are my soul, my emerald island, in splendor called to you. Its ranges vivid with love shines through. Your golden moonlight and your bountiful sea. Belau, my island, you are heaven to me. Me a ungil sils el mer kemiu a rebek el chad el rokui, ak kmal mereng a suliu el kuk mo sebeched el mo dmak er tia el ngii a beches el program er a Kausisechakl. Me ng di ua ikel bek el program, ngar tiang el co-host er a program a Rebochor Aidung Joel Toribiong. Me tirka el teru el long time contributors er a program, Tia Belau publisher, Ngirmang Moses Oludong, me a Mister Haruo Wilter. Kemiu a kmal mesaul el tedei el rubak, e kede mo soiseb el program er kid, e Mister Wilter, me ng di ua ikel bek el program er kid, me ak di mo kot e kulmeskau, me ke kora mekrolii tia el program er kid el mo er sel topic er kau el kede omuchel er ngii, e merekong e mo er a rebek el chad el rokui. Me ng eko er kau. Kirel kuk mo er a Ngirmang. Ei. Somiu a kluut el mo er tia el topic er ngak. Ngak a lmuut el mo er a tekoi er a government. I see. Engdi chelechang e Ak mo er sel part er a ngerachel er a rebek el chad el oureor er a government. El kumes er ngii ng kora mla merael el mo diak el sal bleketakl. Me ak di nguu el mo kirel sei kid, e aika kid a kora example el soak el ocholt, e ruchei er a debo er a kmal komakai el kirel me a lechub e kom kuk ngar er ngii a ngodech el uldesuiu me kede ngodech el kuk mo. A kumkesiu er a lekot el mo er ngii a constitutional government, er se er a actually lomuchel el mo er ngii a kmal kora tekoi el kirel a independence, me a tekoi er a economy develop er ngii, me a tekoi er a orretel a programs er a government. E se er a temel a TT, ak mo er isei le ak mle kot el mesuub er a rolel a ngerachel me a doureor er a government el uasei, ngera kirem el medengei a lsekum ke mo oureor el mo er a national government er sel taem a kmal di mle ngii a mla er ngii, dimlak a kmal state government er sel taem. Aika state government a mlo muchel el ngar er ngii a rechedal, mo er ngii a re governors el mlengilt, me a rechad er a olbiil, me a rechad el mo oureor el mo er tir, er se er a uriul er a bla lebo er ngii a constitution er kid el mo iuid a ngerachel er a trust territory el mei er aika el beluu, e sei kid ngii a mlo mesisiich aika el tekoi er a state government er a Belau, me a klisichel a national government. Me ng tia kid a tekoi el kulekoi er ngii el mla mo kora ngodech, e kora merael el mo meliliut me a lechub e ng merael el mo diak el sal bleketakl a ngercherir a rechad el mo ngmad er a uchal er a government. For example, sel domorrenges aika el mondai er a ureor er a government er a diak el meruul, sel kuk tekoi er a sei, ngera me ng diak el meruul aikang. Example, ua ia, ng ngar er ngii a remengerodech me kid me kede mla melekoi er ngii er tia el uasei, ng kmal betok el blai er a remurt er a rael er a beluu er a Belau el diak el register. Ng mla mo tela el dolekoi er ngii el tekoi a rechad el ngar tia el show, me a redil a rechad er a beluu el melekoi el uasei, e a ng kora kmal ngodech el ng betok a mlai el di ngar er ngii a diak a number er ngii. Me a ngar er ngii a own number, e te mla tuamk a number er ngii, me ng mla mo diak a sperber e di becheleleu, me ng diak dodengei el uasei ng ngera a number er ngii, a ngled e bo lstop e bo domersal omes er ngii. Ng diak el sebechem el dongchii e omo er a rechad. Ng diak kudengei el mo kemiu, I'm sure kom mla mes a bebil er a mlai el uaisei. Me a mlai el completely blank el diak a plate er ngii. E diak el beches el mlai. Me ngak a dirrek el mla mes a mlai el ngar er ngii a plate er ngii, e ng di ngelluchukl el ngar er a uriul er a 2020. Aika ngar er ngii a 17 me a ngar er a omuchel er ngii el number. Me kede medengei el uasei aika kmal mechut el plate, e kirel el plate er a mlai el blo el ngar er a komis tia bang a mlai el mei el locha er ngii el ousbech. Me aikei kid el tekoi a ulak melekoi, ngar er ngii a llach, e ngar er ngii a urerir a rechad el kirir el oltaut a llach el kirel aika. E sel kmal bo kumes er ngii e kambes me a ulak melekoi, ng chelechang merael a program er a radio station er a kumdasu e ng Palau Wave el uasei, tekoi er a traffic. Me tir a quote a section er a llechul a traffic. E omesebasech er ngii, el omesebasech er ngii. E aika el mla rurt er a rael er chelechang a momes, e ng diak lorrenges aika el meduch er a radio. Somebody is not doing what they're supposed to do. Le ng a di domsebasech a llach e lak a rechad el oltaut, e a kumdasu e ng diak el effective el way er a tekoi er a government. E le ng ngar er ngii a subed el ngar er a radio el dirrek el kumdasu e ng tir a ngesir a radio station er a, ngka di el ultutellam, el uasei ng subed er a finance el mo er a rechad el uasei tirke el ngar er ngii a chederir el oureor el mo er tir. Bo el harau a tax er a employer me a employee. Engdi ng diak a statistics el olecholt el uasei aika ng mera el ngar er ngii, ngera me te kuk omes. Me ng belkul a sei, kele omes a kmo ngera el record el dul uasei ng ngar er ngii a rechad el diak loltirakl aika el llach. Me ng di medul el uaisei e ng di diak lochotii er kid el uasei a record er a finance a olecholt el uasei te tela el employer, a re houseboy, te housekeeper, te chad er a sers, a uaisei el ngar er ngii a problem er tir. Bo dodengei el me aika ng mera el tekoi, ng diak. Me a lebo er ngii a notice el bo lemerek el ouchais el uasei a result er tia el tekoi a mle ua ngera. Te tela el basent er a rechad el dimlak el harau a mla me harau me a lechub e te mla oltirakl a llach. Me ng ua di domior er ngii, di dolekoi aika el tekoi e Moses. E lak a kora olengchelel me a lechub e ng scale er ngii el uasei ng mera el mo ungil. Ng dirrek el di osisiu. E kid a di omoid. Me ak di nguu el mo er isei e kid a example el kulekoi. Di kuk el uasei kemiu ng kongei er a uldesuek el uasei ng betok el ureor er a kabelment a rechad el oungerachel a diak el kldmokl. Me a lechub e doker er tir el uasei ng diak, tir a diak el ngar er a chelang. Me ng diak kudengei el uasei tia el kabelment el dedu el uasei ng kid a milechelii, e kid a oureor el mo er ngii, e ngii a olengeseu er ngii. Ng ua ngera er chelechang, me ak di nguu el mo er sei. Ia, ak urrenges er tia el press conference er a Eli. Ng sei mle Eli, e? Eli. E ng tia kid a kurrenges er ngii e mo tia a confuse er ngak. Le ng tirke el mle blechob er sel conference, tirke el merreder er tia el Belau, ng diak el lmuut el ta er a merreder el dibus, ng di Chief Justice a dibus. E ngii tirke el orrurt er tia el government er a bek el sils a ngar er isei. E a loker a one er a ker, e te uasei, ng diak tirka a ngar er a chelel tang. E a loker a one er a ker, e te uasei tirka a ngar er a chelel tang. Me a kumdasu a kabelment a mla mo chemiis er tia kid el oungerachel er kid el rokui. Te kuk kmal mla mibii a ngerechelir me ng te di uasei ng mo er ngii a ldu tiang, ng uasei, ng diak tirka a ngar er a chelel ngkei, a uasei, ng diak tirka a ngar er a chelel ngkei. A kumdasu sei kid a chimo er a ngerachel el mla metemall el mo er tirka el merreder er kid el ng diak a osengel el uasei a rebeluu a ultuil er aike el tekoi el metib, me aike el tekoi el tuobed er a ngerir, a rechad er a Belau el rokui a orrenges e mo medengei el uasei, oi, ng sebechel, aika ng ngar er ngii a ngerechelir tirka el tekoi, ng diak. For example, understanding er ngak a question a mlo er a Minister er a Education, loker er a sel case er a sensei er a skuul er a Ikobang. E ng ua lolebal, to me ng millebal. Me ak kora ngar er a blik el uasei, ng diak, se diak a, alta ng diak a ngerechelel a Ministry er a Education er sel organization chart er a Ikobang. Ng di ngka Minister er a Education er a rokui el ngalek er a skuul er tia el Belau. Me a lsekum ng mo telebek a ngalek er a Mindszenty, ng ngerechelel a Minister er a Education er kid. Me a lemekesakl a ngalek me ng sel di el kora melebal a kmal bother er ngak. A ta er a question a mo er a Vice President el oker er ngii el uasei, ng kora kmal mla mo mechitechut a tekoi er a kerrekeriil. Kede mla mo di olengit er a rechad el ngar er a kmo ngker. Te di ngar er a keblirir e okerrekeriil er kid er a tekoi el dirkak a ta el lemei er ngii, me a diak lodengelii, me a diak a siukang er tir. E te di beches el uasei, ng diak, tirka a kmal di ngerechelel ngike el one er a chad. As if e kid el chad er a Belau a di remurt er a ngerir tirkang. Ng diak el tir a remurt er a ikel ungil er kid. Sei, oi. Sei a mera el mlo kora concern. Sei, ng uaisei. A uchul me kede oker er tir, a soad el mo medengei el uasei tia ng ungil el uaisei. Ng uaisei. Ng ungil a lolemolem el uaisei, ng ungil el mera el chad er a beluu er a Belau. Sei kid a, ng diak dulu uasei kemiu a chad er a kort e bo mesaod, ng diak. Kemiu a kuk ngar sei kid el leaders. Me ng soad el mo medengei el uldesuir el uasei kede omes er ngii el kora concerning. Kemiu kom share a osisiu el sentiment er aika el ki mo omes el tekoi. President Biden sel otebedii a uldesuel el ua a Olbiil er a Kelulau, otebedii a uldesuel a Olbiil er a Kelulau. A Olbiil er a Merikel. El uase ka mistake. E te mo kaititekangel a kabelment er a Belau a diak. Kede kuk di melebal a uase ng diak, se ngerchelir tirke el mecherei me a kuk bo mo get together e mo ker er tir. Sei kid a kora concern er ngak. Ua ngii me ng diak a kora. Ungil a dosu, tiang a kmal oberaod el tekoi el uldesuel e ng a dirrek el sel domes e tia kumes ngii ngar er a bab el mei. Tirka el merreder el mei me a uai sel kora kakeakl a tekoi. Le chelechang, for example, ka domes aika el mekesai el buil, me mo er ngii a tia el tekoi er a sensei er a Ibabang. Tia el telemall. Definitely ng kangkester a tekoi er a llach el kirem el kmo ng mla mekngit el tekoi. E a mengetekled a di mo. El lmuut er chelechang, ng eru el sandei. Me ng chelecha sei kid a chimo er a case me ng duubech er ngike el chitechut el redil, el until ngii a mengelebed er ngii, el ng diak a ngerang. Mo lmuut er a beluu er a Merikel, ng di ua el chad, di ua el ngeduch a lehit er ngii a mekodir me a rebulis a lochotii me aikang mo, telal a mondai a lsekum. E ua el dart el miliol el chad. O, a biru. Me ng a kumes e sel denguu el mo er aika el meklou el telemellel a llach. Tirka a rechad er a ngar er a bab el chad el melemall a llach el open. E tirka el kuk, tirka el mengkar er kid er a kerrekeriil me a rechad er a Olbiil a kuk kuk di lmuk e di mei. E le sei kid a ngar er sel tekoi el uase ngike el bulis el kuk ngilai a klou el blechoel er a Ngeremlengui el mekngit er a llach. E diak lodengei. A rechad er a oltaut a llach a diak lodengei. Me ak kmo se obong mekerang a redil el chul a chad a medengei. E tia kid a osengek er ngii. Ngak a kmal omes a chimo er a tekoi me ng mo bother er ngak. E le tirka el mengetekled, ngar er a bab el chad el rokui el mo er a omerael me a remo smecher. Alii te mo er a Huriping me a lechub e te mo er a Taiwan el mo melai a buil. O, e diak a, e a urerir a cheloit, e tia el omko, ultutelel, e te melemolem el ududir. E diak a, o. Me aika state government er ngii a mla soiseb er a kelebus e melemolem el ngar er a government. Me a chimo er a governor a mla mesisit e ng mo diak a klisichel a llemeltel me ng ngelekel a oungerachel er ngii me aika, e melemolem el orrurt a chimo er a government. Me ngke a Olbiil er a ta er a government el seluk er a blil a kelebus er chelechang. E melemolem el ududir el chad er a government. Me ngke e ta er a governor el mo er a kerrekeriil er a mo ngerang, e dirrek el melemolem el ngar er a government. A kora, ngak a kmal interest er a tekoi er a government, e a ta er a news, ak mla check er a beluulechad. E dirrek a chimo el beluu er a beluulechad er a Pacific, me lmuut a ikel bekerel beluu hamlet er tir me aikang, el ua tia el ngar er ngii er a Belau. Dirkak. Me a ildisir a rechad el mla mesiksik me aikang, e a rechad el oungerachel a llach me a kerrekeriil me a di lmuk. Me ak kmal, ngak a kmal mechas a renguk, a kmal ngkil a renguk e kemiu el rubak el uase, ngak a kmal chetik el mo er a debull el medengei el uase tia el beluu a mla mo uaisei, el kid el ngar tiang, kid a mlengiis a, kid a ureor el meringel me te lak ngar er kid, meringel me te mo er tia el beluu el mo di ngii el mengedereder er ngii. E se a denguu el mo mengedereder er ngii e ngera isei. Ka kid el rubak el campaign mo lmuut er a usbechel a mlai. Mo lmuut er a debo er aika el obis. Ngak a kmal mechas a renguk, ngak a mla oureor er a government. Ak ngar er a obis a secondary. A lsekum e make sure me aikel basio el ureor er ngii, a ngar er ngii a time sheet er a rechad el check in sel bo loureor er a government me a loureor. E sel lsekum a chad a mo, aikang e ng obals, me a lechub e mo er a kerrekeriil, me a lechub e ng deduct a ududel. E le a kumes e ng kmal beot. Me ng mo er a renguk er ngii. A mo uaisei. Ka bo, tia kora mle topic er kau me ak mo dmu el meskau. Ia, ngak a kuk oker er kemiu el uasei. Ka bo. Omomdasu e ngera uchul me ng merael el mo mechitechut. Sei kid a, a le bak kuchotii a sei. A kumdasu ng diak el chelecha el government a uaisei. Se er a bo kora di ua el rak er a mla me mong, se er a dirk dulemuchel. E ng kmal betok el ngar er a bab el chad a tilemall a telemall me kede mle report. E di mle kid el tang a report. Me aika sel lorael el mo smodingad er ngii. E ng a rechad a mo rengrir aika diak a belkul el telemall. A rengrir a omngar er a bab el chad e mtemellii a telemall e ng di ungil. Me ng uaisei el mo el mong e a Ngirmang a bring er a case er a merreder er a rebulis. El kmal mle, se mle klou el tekoi me ng Kid el rokui a mlo remurt er ngii, me a president a mlo mesaod er ngii, me a rechad er a Olbiil er a Kelulau a mlo mesaod er ngii. Me kede ngar er a melengel, e a special prosecutor a uasei, a le di kngititerir el mei me kulsisechakl er tir e tirka a diak lodengei aika el lurruul. Kede, me kid el meruul er tia el telemall el mo diak el telemall, me ng aika el rokui a mla mo diak el telemall. A bai omterudii a stoang er a Surangel e mrechoch er a 5 el tuna, e ke mo chelsimer. Di omtemall a tekoi er a kabelment, e omechad er a kabelment, e ng diak el mekesakl me ng. A kumdasu e ng di mle kid el kora mla remuul aika el tekoi el mo di dekaruruul er a delongeled, e dikea, e a siasing er kid er a ikrel a rechad a kumes e kmal mla metemall. Le tirka el rokui el chad el oungerachel er kid a di mla mechiseksikt el rokui. E diak a ta er tir. Kam imagine, e kam kora map termiu el mo er a 4 el rak er a mla me mong e domechob aike el rokui el bled report el telemall. Mla er a llechukl el news, me a mla er tiang, me a mla er a Wave Radio. Er a rechad el tomall a mlai, me a rechad el mekerang, me a rechad el mekerang, e di, e lak de klou el melbelochel. E a Minister er a Justice a diak lodengei. Ng belkul a se ng ngar er ngii a leader er tia el, a rebulis me ng diak el, a rengar er eou el karuruul e diak el sbedii a vice president. E a kot el ngar er eou el bulis me ng diak me te blo luel, a bla el kubi er tir, o te tak. O, e le te bai government er Oreor a mle report er tir. E a ulekum ng di mle tir, e ng dimlak a ta er tir el ouchais. Ak ua se kid a mle ulter a kumdasu se. Kede kora mla mo di kongei aika el rokui el tekoi. Ak kora uluuchais sel story er ngike el tirke el rubak er a Irrai. Kede mla mo er isei. Ng di ngar er ngii a kumes, e se er ngii el dirrek el mo reflect er a kuk teletelel a omerreder, e. Aika el deruchall. Aika el deruchall a ngar er ngii a kora edaol, kora edolel, aika engal. O, e kede kildmokl a chad er a beluu, e ngar er a constitution, e a chad er a ngar er a state, me a lechub e ng national, e kede mo sengkio. Di sel lsekum a, for example, e kede omes er a beluulechad el meliuekl. Ng di tibel ngerang el dubech a ngerang ngklel, e merekong ngike el ngar er sel obis a resign. Le ng medengei el uasei tia el obis a ng kirek el mo cheroid er ngii. Ng chedaol me ng kuk sel klisichel me a klaumerang er a rechad el mo er tia el obis a melemolem. E ng di sel lsekum kede, ng diak de resign, e aika kid el rokui el mla meketiit er a court, el mla me chemol, e melemolem el ngar sei. E sei a uldesuir a rechad er a beluu me a rechad er a beluu, se ng diak aika a kuk tia sei kid. Mo diak longull aika el obis. Me a ureor a, e sei bo lak dongull aika el obis, e mo diak a sebechel a leaders el mo kudmokl a ngerechelir. Base er sel kuk klaumerang er a rechad er a beluu tir a. E mo klou a ngerang me a sei kid. Sei kid. Me a uchul me ng mo uaisei kid el. Me aika a dirrek el di blekuak aika el tekoi. Ng di a kumes er ngii a kid el mla er a taem a statutory me er chelechang a kede mla er a eungel a rechad er a Merikel. Me kede ulemdasu el uaseng, kired el mo ileakl mo di kid el merreder er kid, me aike el loruul el oltaut a llach me aikang e kede omtok er tir. E le sel kumes e ng bai kuk orretel a ureor a kabelment me aikang. Ng bai mle eungel a dengar er a, se eungel a statutory er a chelechang. Tia el dengar er ngii a kmal ouchais er kemiu a rebeluu, le tia sel kmal rechad a di olab a rengrir. E kede di karuruul kung. E sel kuk doikang, sel diak, sel ngerechelel ta. Diak el ngerechelel. Me ke ngar er a obis el kirem el merreder er tia el beluu, ngar er ngii a ngerechelem. E bo di kak me, sang e domes er tir bai meruul a personal business er tir me a ureor el diak el, a tekoi el diak el urerir. Sulang e, Uludong, e a ulual a ngar er kau me kau bo kisi sel kuk topic er kau er chelecha el afternoon. Ng diak, ua Oh, ka, omdasu a lluut el bo, ua kuk dulii a ta tekoi el kumdasu e kelel uchul el uaisei. Ka bo, ka bo. Kelel a kal bleketakl a ngerechelir a rechad. Ngerecheled el beluu, ngerecheled a leaders. Ngerechelir a rechad el oureor. Ng diak, aika el tekoi a uchul me ng diak el meruul. Tirke el chad el oungerachel a diak el ruul aike el kirir el meruul. E ng di bleketakl aikei. Le hal e kulekoi el mlo se ngera uchul me ng uaisei. Ngak a mle minister administration er a se er a kot el constitutional government under er a Haruo Remeliik. E sel taem e a obis er a personnel a mla er a eungel sei kid el administration, me a finance, post office, me a supply, me a mle klou el ministry. E sel bo moureor er a government, e ng merael a announcement el uasei a kiosiik er a chad el mo er tia el ureor, el ika kid a mo ngerechelir. E kmu el uasei, a chad el ki momdasu e ng qualification er a chad el mo er tia el ureor. A kirel ngar er ngii a 2 year degree er ngii er a college, me a lechub e ng 4 year degree er ngii. Ng kirel mla tuobed er a college e mo er ngii. E ng ngar er ngii a experience er ngii er tia el ureor a at least e ng eru el rengak, ng 5 years, ng 10 years, ng tela. Aike el condition a ngar. Me sel bom apply er a ureor, e ng kirel mo er ngii aike kid. E tir a ngoititerir tirke el chad el sebechir el soiseb er a chelsel sel qualification criteria. E merekong e ng mei aike el ngak el teuang, te teim el chad a odurokl el mo er sel obis el osiik er a chad. E ngike el chad el mo hire, osiik er a ta er tirke el teim, e nguu ngike kid. Uaisei, e sel lenguu, e ng sel bo loureor ngike el chad, e ng medengeklii el uase tia kid aike el duties and responsibility er tia el deruchall. Me sel bo er tiang aika kid a kirem el meruul el tekoi. A lsekum ng kirem el meruul a report er a every month, e ng ngar er a chelsel me aike kid el kirem el meruul. E nguu sel tekoi el melekoi er ngii a Kambes, ng osisiu el under a temporary provisional employment. Lokotiu klebesei. Me ng mo er ngii a temel el mesa tia el ureor, e mesterir a rechad el ngar er a chelsel, mesa merreder er ngii, el uase ng chetil, ng soal, ng ngera el uchul e ng ngar er ngii a kora ngodech el uchul e ng diak el soal el mo er tia el ureor permanent. Me kau el chad el hire er ngii, me ke kuk review er ngii el uase ngka ng sebechel tia el ureor, a chelsel aike el okotiu el klebesei. Uchei er a lekat er ngii a permanent el personnel action el mo oureor aikei. E a follow up er sei, e ng ngar er ngii a progress report er tia el ureor. Me a supervisor er ngii, ua a director er a finance, me a lechub e ng minister er a finance, a evaluate er ngii el uase ngka ng meruul tia el ureor. Ia. Kele mla mo dibus aike kid. A uchul me ng uaisei, sorry. Chelechang, ng uaisei kid, e ng di kede dirrek el uasei. A lsekum a chad a newly hired el mei, e ngke kid el chad a nguu el medengchokl el smart. Ngke kid el chad el mekedengchokl, ng medengei el uasei ng dirrek el mekedengchokl el mesaod aikang. Ng uaisei a kumdasu e ng ngar er ngii a chimo el tekoi el mulekoi er ngii er a ngar er a mong, a kumdasu e tia a kmal di uletes, kede di oba politics el mo er ngii. Hala. Mla mo choit a dirk ngar er ngii, kede di olsobel a bedenged. Kede babier el ngelechukl el rokui el tekoi el mo er ngii. Me a lsekum sei kid a problem, e kede mekerang el correct er ngii. E ng kid. Diak di domior er ngii, e lak de bo doruul sel tekoi. Exactly. A uchul me ng ka mo kuk. Ng diak, el a mera el tia kid a topic er ngak er chelechang a sel ta kmal soak el kuk odersii er chelechang a tia el mera el mei el buil me a ongeteruich me a ongeru el buil e klou el beluu er a Belau a mo er ngii a sengkio. Aike el klou el beluu er a Belau, aike el kot el mo klou a ultutelel e kot el mesisiich el beluu. Ngar er ngii a Oreor, ngar er ngii a Beliliou, ngar er ngii a Ngaraard, a Irrai a mera el mei. Me a Ngchesar a ngar er ngii. Kumes aike el beluu er a Ngchesar a telkib el kekerei el di ua mekedong me aikang. Ng di ng kmal meringel el beluu. Meringel el beluu, e mesisiich el beluu a rechad el tuobed er ngii el meringel a kiei er a chelsel. E ngar er ngii a sengkio er ngii. E a kora teblo aika el beluu a bla kngar er a kabelment er ngii me ak medengei a chelsel, e kmal observe er aika el melekoi el rak, a Oreor me a Ngchesar. E kora mechas a renguk el me lmuut er chelecha el taem, e a kumes er tirka el kongesia, me aika el tekoi el losaod e ng di ta el Oreor a kumes er tir te mla mo mesaod a programs me a project er a the start. E a ua Ngchesar a di lmuk, te kmal di lmuk Ngchesar me deadline er ngii. Kmal diak a, me ng diak, me a Ngaraard me ng dirrek el a uriul er a 26 el rak, el di ileakl el beluu el mo er a beluad, me aika el state el lmuut er ngii. El budget er kid er a uchelel a, el a ki mo Ngchesar, for example, me 110,000, el a ngar er a 600,000 a iosang er ngii. A Oreor er se er a temel a municipality excess er a chelsel, e mle 30,000 a iosang er ngii. E se a temel a ki dul mo er a bo obengkel, e ng mle up to 200,000 e ngak a tuobed er a government er a Oreor. E chelecha el sils a Oreor a remurt er a 10 million. A kurrenges a ua ia government er a Irrai a remurt er a 1.8 million a iosang er ngii er a ralm. Me sel kngai aika kid e mo omes aika el ildisel a udoud. E kumes el uasei ng ua ngera program el ngar er ngii er aika el beluu me a ureor el kuk compare el mo er a sei kid el ngar er a okoua el rak a mla me mong. E kmal kakerous. Ng di sel kmal, el kora me ng mekngit a renguk er ngii a kumes e ng ua ia rechad er a beluu a ua diak lomekerreu kung. Te di remurt er a klauchad. Me tirka el politician a kumes er tir a ngar er ngii a chimo er a hamlet er Oreor, ki bla ta er a cheldecheduch er ngii. Tirka el kohosia, have no clue, diak er a uasei tela iosang er tia el beluu er Oreor er aika el merekong. Ule ua rak el ua medengei el miliol, ng diak lodengei. Diak lodengei el uasei ngera aika el iosang a mlo soiseb er tia. E le a mera el mei e ng kuk tela iosang, e kuk ngera program er tia el government er Oreor. E remurt el mo. E te di medengei el uasei, te mo mesuk a 100, 1,000 a month or over. O, me ng ngar er a bebil er tir el uasei ng diak ki bo sulir sei me. Me ng a renguk er ngii le. E a kumes er a meklungel tirka, e le ka mlo ruul a Oreor, me ng mesa ng kot el mo letor Oreor. Ka kmal mle kekerei el chad. Tirka a average a klechokl er a chimo el cheldecheduch a omes er tir, te ngar er a okoua me a derengel el mo er a okeim me a derengel a rekrir. Te kmal mla mo meklou. Compare er kid se a derurt te ngar er a lluich me a derengel a rekrir. E ng kede expect el uasei tirka a betok a lodengei. Ng di ngodech, te oker er tir e ng diak a, ke mo mesaod a ua ia tekoi er a youth, ng diak a concrete el uldesuir el uasei ngera ngar er ngii, ngar er ngii a problem, ak mo er tia el obis el kuk mo er ngii a meruul a llach, ngera llach a kbo se ke remuul el mo di, subed tirka a blo se ka kid a kbo, tirka okeruul aika. Ng kora, e a kumes er ngii kede di remurt er a klauchad me a klausechekei, me a llach a kora di omotareng, e tirka a ruruul. A kuk mla touchakl e. Ng diak a kumdasu e ng klou a belkul el tekoi el ngak a mlo remurt er sel tekoi er a sengkio. Ngak a kuk di mlo remurt er a tekoi er a sengkio er aika el state government. Me chelechang me ng mo klou a uldesuek el ke mle blechoel el omeklatk er kid er a ngar er a mong e a kumdasu e. Se desang mo ungil el omes er ngii. E a uchul me aika el state government a diak el meteketek el mo er a ikel mera el kirel meteketek. Tirka el chad a kuk di mo er ngii a sengkio er a rechederir er a ta er a beluu, te kuk meklterir e mong. Me kede mla change er tia el tekoi er a sengkio el mo ua tia el tekoi er a blid. Ng mla mo kora siukang er kid. Kede ta er kid a mo remurt er a beluu er a Ngeremlengui, e kambes me de kudmeklii e mo er a Ngeremlengui le ng chebuul e ng mo make. Ng diak a uasei a Ngeremlengui me kesakl me a, sei kid a kumdasu e ng mla meruul. Er chelecha el taem ak bai uasei ng kirel a mo er ngii a proposal er a beluu el olengit er tia el national election er a Belau el sel lebo er ngii, me a state government el rokui me ng mo er ngii. Me kot el keklii a beluam e kiei er ngii el, ng diak di el, tia, tia mo diak di el tekoi er a sengkio. Obo er a tekoi er a sports, ng mla mo uaisei, obo er a ngii di el ngerang, e a ngike el olab a udoud a, ng golden rule, ngike el olab a gold er chelechang, ngii a mengedereder. Le Oreor a dirkak a ta el make er a tekoi er a Youth Week me a tekoi er a sports er a Belau, e er aika kid el ngar er ngii. Lsekum ke go back 25 years ago, a Oreor a dimlak a ta el nguu a ngii di el ngerang. Le kede kiei er a Oreor, ng di sel lebo er ngii a tekoi el beluad, e tia el Oreor a blil a siobai me a blil a urered. E kid a kudmeklii kid e mo er, for, ngike el kot el ungil example a ngka kid el rubak. Mla roitii a beluulechad el rokir, ng di sengkio er a Ngeremlengui. Le sei kid el spirit a kumdasu e ng mla toker. Ng kired el a bai melekoi er a mo meruul er a kumdasu, kired el mo meruul a kumdasu el uasei me derellii tia el Belau, ng di mo ta sengkio er ngii el ua a Saipan me ng di ua sengkio er ngii, me a Guam me ng di ua sengkio er ngii, me a FSM me ng di ua sengkio er ngii. A le kuchais er kau, ak mla mo check er a beluulechad el rokir. Ng diak a beluu, a kakerous a temel a sengkio er a rokui el state er ngii. A ua Merikel, every 2 years e ng ngar er ngii a sengkio er a kuk, di diak a sebechel kuk di ta er a. E a kumdasu e sei a mla rullii tia el tekoi er a politics er a Belau me ng mla mo diak dosiik er a issues. Kede di collect a numbers. Le ng, el a sel lsekum te uasei, ng locha ta a kats er a Joel me a Kambes. E a next question a uasei, ng techa er tir a betok a rechad? Uaisei, uaisei. Ng mla mo diak dedu el uasei a Kambes a tilobed a daingak, a Joel a di street guy. Me ng ka me dolebodeb er sei, ng diak, kabo, kam kora omes, me ng chad er ker, chad er ker, chad er ker, me a ta ka kid a kats. Sei kid a mla bo dobal. Sei a kumes e ng ngar er ngii a tetul a state government. Uaisei. Kau a mo er ngii. Diak, sei kid a kuk, sium e soak el osiik. Kmal metik el ngak a kuk, kom mla medengei sel a du ak blechoel di bo er a government me a politics le ng kuk field er a, me soak el tekoi me ak mlsuub er ngii a daingak, e mlsuub er ngii, di ngar er ngii di kuk ta el stop. Mo er a sengkio me mechitechut, e mo er a obis e tuobed me aika, di diak stop, saod er ngii. Me a kuluches me ng uaisei. Me ng ak kmal omes er ngii el uasei a kumes er ngii a tekoi er a Merikel a uasei a political culture. Political culture, mo siukang el te meruul er ngii el melemolem, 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 siukang, a meruul er ngii. A kumes aika kid el teletael er a government er kid, me aika el tekoi er a corruption. Sel tekoi er a corruption, sel omesodek er ngii el tekoi er a Belau, kemiu el rubak a uasei, ng omengederebas a klalo a buai, a tekoi er a buai. Omengederebas. Omengederebas. Kom use, kom lak use, me aika me ng suk er a pocket er kau me a omesterir a rechad. Kumes sei kid e chimo el tekoi el merael el mla mo siukang. Me a le ngii me a kumes a chimo el er a double 200 el mo er tir a norm. Me a le guarantee tia el beluu er a Belau a longkrii. Ia, one of the things that will happen, a chimo el mekiis el mo sal merek er tir. Sei kid a ka medengei el kede mla, sel lsekum a rechad a mo meseked a bdelir me aikang, e kede mo kakoad e mo kesai a meruul el beluu, e sel debong. Ng di kudengei el uasei a rechad er a Merikel te mle sob er kid el ua ikel bebil er a incident er a Belau. Ng di ng kmal mo omtechei er tia el beluu er a Belau me a rengeleked, me a mle kumes a rechad a di mo diak el ngerechelek sei. A mo sa aika el tekoi el mla dul, diak el ngerechelek sei. E merreder a beluu, meruul a llach. Me ng, a ngelesir kid a chad er a Belau, de kiis a bdelud e domkengerachel er tirka el ngar er a olab a ngerachel. Le ngak a lsekum ng ngar er ngii a kuk tuobed er a klibillek me aika el mondai me aika, me a ngerachel el kirel. A lsekum ak mo medengei, ak mo er a blil a chad el uasei, ng reng sel bo tia kid a problem me aika. Me kuk tekoi er a siukang me aika, me sei a governor a kuk uaisei. Ak ngar, a lsekum ak remenges el uasei a chad a ngesuul a ilbedii a bechil. E mo. Me a lechub a buik a mle terrorize a beluu. Me a lechub a chad a mla er a skuul er a ngebard e mei, e diak a ngera el loruul e di mechiuar a blil. E kau a di mechiuar, mo er a lemei, se, siik a urerek. Me a kumes el uasei a leaders a sengkio er a rechad el mo, a kired el kerekikl er a rechad, kired el remuul a ureor. Sei kid a kumes er ngii, tia kid el political culture, a corruption, el mera el mei el kumes e kede mo kedeb er ngii. Saul, Mister Uludong. Lak kede ua er a Idung me ng. O, ngak a dirrek el kora ngar er ngii a uldesuek er a tia el teletelel a government el operate el mla merge ngii me a merael el chad er a Belau. A ngar er a mong e sel ngar er ngii a ureor er a government, e ng diak el sebechem di kudmeklii a mo ureor sel ureor. E sel ureor a omechad er a government e ometemall. E ng government a responsible el kirem. Me ng diak el sebechem el kuk di ngar er a beluu mo er a lemei e aika torak er a government el olengak a bertak me ngmasech er a chimong a mo mekall er ngii. Ng kirem el oulicense e kirem el chad er a government. There's certain rules er a beluu el dekiei er a chelsel. Ak dulii sel ng, se er a lemetemall a rael, bo er ngii a landslide. E ng mle betok el landslide me ak mle ungil a renguk er a rechad er a government el blak a rengrir, ngak a milebed er a one er a ikel landslide. Ng di se er a bo losaod er ngii a government el mekiis a Minister Obichang el mo chemat er a Surangel and Sons, ak kmal mlo mekngit a choice er ngak. Le ng diak el sebechem el merge ngka el government me ngka el private el mo dmak el loruul a ureor er a government. Me a ikelesia. Me a ikelesia, le kid a rediak el ngar er kid, kede ruebet. Alta ng mle sebechek el kuk rikiis sel bkul a rael el di ulebas kobang. Ng di ka dimlak recognize er ngak, ng dimlak release a klou el ngar er a government. A kumdasu a government a diak el kirel el ngar er se kid el part. Le ng a lsekum ng, for example, ng ruoll a rael er a Tngeronger me a rechad er a Tngeronger a mechasik a udoud er a national government, e ng mei a kombalii er a West el uasei a lek simentii. E ng ua de kora mla belsel a West el me tirka el dersta me a dersta el chad er tia el beluu a ua bla bo lesser value er a rechad el ngar er ngii a ududir. A kumdasu e sei a kot el dangerous el tekoi. E kambes kau me tirka el rubak er a beluu el dekiei er a chelsel. Ngar er ngii a chimo el experience el kudengelii er a obekuk. Ngak a obekuk a mle negotiator er a compact. Me te ngar er a Merikel e ng postpone a rokui el tekoi er tir, me ng decide el uasei, a obekuk a uasei, ngar er sel ududel me ng uasei, a lek harau er kemam me aki ko, aki mekong, le ng diak el sebeched el mei el lmuut el mo er a Merikel. E a government er a Merikel a uasei ng diak. Ng diak sebechem el otobed a ududem el remurt er a tekingel a government er a Belau. Le ng a lsekum ng sebechel a kabelment er a Merikel el ngosukemiu, ngosukemiu, ng di not from your pocket. E a kumdasu e sei a sel obo er a, le ke mo blals. Oi, sel obo er a special prosecutor Walton. E te ngar er ngii a rechad er a kabelment er a Belau, rechad er a Olbiil er a Kelulau, el mlo er a trip e a lebong, e te metik er a rengalek er a Belau. Me te ngmai a bebil er a, aika kid el ududir er a per diem er tir, el mengedecheduch e me a kerir tirke el ngalek er a Belau. E mlo harau el rokui. Le llach a diak el kengei er ngii, mo ousbech a udoud el, me a lechub e mo ousbech a ududir a rechad er a orrurt er a kabelment. Ak kora simbai er kid a dobedobed a rengar er eou, a sei a kmal simbai er ngii. A lsekum e kede mlo olengeseu er a kabelment e ke oba sebelem, ngak a oba orikek, e ngke a oba oltengko er ngii, e a kabelment a recognize ngke el oba oltengko er ngii, e kuk dimlak leskau me ngak, e a kumdasu a kabelment is, ng uaisei el mo leko er ngii. Kede mla ngmasech er a klou el chert el 200 horsepower, di mla tebedul a chelbuul. Di mle sei kid a comment er ngak e. Sorry, sorry. Ng ngar er ngii a uldesuir. Ka bong, Mister Victor. Ia, te kora kmal a rubak er a tia kid el tekoi, e mera el diak el sal ungil a obo mousbech a personal property er kau el meruul a tekoi er a buai. Le ng ngar er ngii a appearance er ngii el diak el sal ungil. A uchul me ng tia a mla dubech er a Belau er a ngar er a mong, ak mla melekoi er ngii el President Etpison a mlo diak el soal lousbech er a mlai er a obis er a president. Soal doba mlil. O, ng diak, mo er ngak el uasei. Se ak Minister of Finance, mo er ngak el uasei. Pusi a mlik er a Hawaii, di kal Lincoln, di kal town. Town car. Me ak uasei, hale ng kede omes a udoud el mo er ngii e order. E ng uasei ng diak, ke mo osiik e ngak a omechar er ngii. Me ak uasei ng mo kul, e ng diak el sebechem el, a lsekum ng mo mlai er a kabelment, e ng diak el sebechem el omechar er ngii. Me ng uasei ngera, ngak a diak el soak el omlai er tia el mlai el bla beskak, el mera el skojo el mo olsiuekl er a rechad er a ta er a beluu el mei oldingel er a Belau. Le kmeruul el oba. Me ak melekoi er ngii el uasei ng kired el osiik er a mlai, e ng di diak el tilaikid a rolel. Le ng sel bo doruul aike kid el tekoi, e ng ua ika el mo lorael el uasei, mo metacherbesul er a rebebil er a, mo meringel er tir a, te mo melengmes er a tekoi. E a lsekum ng mo er ngii a bid, e ng sebechel el mo er ngii a possibility er a rechad el mo melengmes er sei kid el tekoi. A uchul me ng diak lungil a doruul aike. Me ng di kid a diak el uaisei uldesued er chelechang. Ng mla mo er a point el mla mo diak el follow. Even a tekoi er a bid me kede mla mo avoid. Diak el soad el. Ng di ka di quickly beskau tiang. Alta sei kid er a lemei tia el weather el mengas a chutem el mei er a rael, e ng kmal meoud a response er a government. E a private company a sebechel el mereched el kudmeklii sei. E a access er a traffic. Me ng ngar er ngii a rolel. A government a sebechel ngii a meka er a negotiated agreement. Ng di a tekoi er a emergency, ng ngar er ngii a betok el rolel. President a sebechel declare a emergency el tekoi, e merekong e di ngii el negotiate a contract me a lechub e ng otobed a udoud er a government el rullii sel ureor er a chelsel a 10 el klebesei, e Olbiil a mo omes er ngii e reimburse er ngii, te mekerang. Ng di ng diak el sebechel a kid a mera el mla mo betok el derellii sel tekoi, me aike el lolekoi a Minister Obichang a mera el tekoi. Se er a lemecham a did e miltemall a baeb er a ralm me a kumdasu. Me te mlo meruul er ngii a ua Surangel el mlak el mereched el rullii e ng mlo meketeketang el diak a ralm. Me sei kid el mei er chelechang, e ng ngar er ngii a tekoi el kired el mla mo medengei el uasei ng uaisei kid. Chelechang e aika a diak domart el tekoi el aika public information. Chelecha el lsekum ng a Merikel, ng Taiwan, ng Siabal a nguu a contract el mei er a Belau, ua e omeruul er a did, me a lechub e milecham, me a lechub e ng mekerang. E sel kot el kombalii el bo el subcontract er ngii a Surangel. Le ng mla mo dibus a rua block construction me aike el bebil er a mle meklou el construction el ngar er a Belau a mla mo diak. Me ng ngar er ngii a incentive er tir el meruul er tia el tekoi me ng mo sebechir di tir a hold er ngii. Tia tekoi er a business a uaisei. E le ak kurrenges er a ta er a kmal uchelel, e ng mla er ngii a debate er a meruul er a close down er a Belau, el kora ua ia teletelel a Kmart er a Merikel me a lechub e ng Walmart, ng ngar er ngii a ikel me close down. E a Surangel a mle ta el argue el uasei, molilt er a somiu. Somiu a kombalii el mle er tiang me le make a money er tir el riid e kid el lmuut el mo er a uchelel el diak a stoang. A dang somiu a doruul er a stoa el ua ia teletelel a Surangel me a lechub e ng West, me le medechel el obengked er a future. Me ng ngar er ngii aike kid el uldasu, e ng di a rechad el kbesterir a credit el kirel dirrek. A ua ia a rechad er a Surangel, e te mle develop er a kombalii from scratch el mei el mei. Me ng diak el sebeched el, we simply cannot compete with that. A di ta el rolel a rechad er a Belau a mo sebechir el distribute er tia el weld el mo er a rebetok el chad, a derellii a kombalii el ua ia klungel tiang. And that means e te betok el chad a mo er ngii. A uchul me ak melekoi er a tekoi el uasei, a kombalii el mei er a Belau a kirel mo follow a ua ikel llach er a TT el ngar er a mall el uasei, ng diak el sebechel a foreign company el soiseb er a beluu. A lsekum a ng diak el chad er sel beluu a ngar er ngii a 50% er a ownership er ngii a ngar er ngii. Le ng chetemid e mekerang, me sel riid er a ta er a klebesei, they'll make money. E merekong el orael, e kid a ouklalo er tia el klalo me ng mo belk er tia el tekoi me a tekoi el. Sei kid a kuk uldesuek er tir e mo lekoi er ngii el tekoi. Ka bo, ka mla er ngii a besa. Diak a comment er kau? Diak. Ka bo er a idung. Diak, no. Okay. Kid a kmal ungil a temed el kmal di medechel a 12 minutes. Me kede mo er sel last el part er a program er kid. Me ak bo mo er a Ngirmang, me kede mo 3 minutes, 3 minutes, 3 minutes. Elii er a press conference, a Minister er a Education a ouchais el uasei, a beches el ioter er a skuul er a Belau a lomuchel er a chelecha el mei el rak a mo er ngii sel uasei ng all year round. All year round, e? Me ng back to school er a Belau, public school, a mo, di sel summer a di 3 weeks. 3 weeks el break. O, ia, Christmas a mo ngar er a 4 weeks. Ia, spring a, Easter a ngar er a 3 weeks. Di mo merael a school, e. E merekong a ikel private school a kot el mo encourage er tir el mo dirrek er sei kid el teletael el mo system er tir. E omes er ngii el kmo ng diak el change a budget, e osang er a skuul a diak el bo lenguu el di mo sei kid, me a dirrek el tirke el sensei a mo er a, kot sensei a mo er a contract, e ng di osisiu el system, di ngar er a osisiu el system, ng diak bo lenguu a ikel kuk policy er a personnel me a ikel mo er tir. Beches el teletael el mo improve a student learning. O, sei kid a kumes er ngii. Ng mo er a tekoi el beches el kid a kumes er kid e ke dirrek el kmal keteketang el ngar er a osisiu el system, e dirrek el change a kumes er tiang, e. E meruul el ta er a uchul me ng ngar er a mo a blechoel el uasei, kid ngera me kede mo er tia el ulengull a skuul summer. Me ak mlo siraber a rechad er a Merikel, e a uchul me te kemanget a ulengull a skuul. Tir sel summer e te harvest. Te ousbech er a rengelekir. Me a uchul me ulengull a skuul me meketeket el harvest. Me a kumes e kede mla er a Merikel, me kede ngiluu el summer me kom ngetii tia el vacation sel summer a ulengull. Ng di a kumes er tiang e ng ko se keriau se ng ungil el uldasu. Le ngeleked a mla ngar er a skuul, te di mo break el telkib el lmuut el mo ungil a skuul. A kumdasu, ng beches el uldasu el meringel er a rebebil er a rechad. Ng beches el tekoi el ua betok el beches el tekoi el, di kumes e ng chimo er a beches el tekoi el ungil. Ng kired el melisiich. Ng di bai kuk osengek er ngii a ngka el mla merek el Minister of Education a ouchais er ngak el uasei, a rengalek, sel kot el edei el rak er a klengar er tir, sel dula se ng kmal sharp a curve. Me ng mo er a eim el rak, sel omesuub er tir er a klechad a kmal klou. Ko sel ngar er a eim el rak el mo er a mong e ng mla mo Te mla mo mesuub, ng di betok el tekoi, aika el brain er tir me a bdelir a mla mo okeuid el basent el mui. Me ng bai omes er sei, e mla er ngii a uldasu e kudengei el uasei ng mo tekoi me a lechub e ng diak el mo meruul a ikel, uasei ngkei skuul, e. Skuul, mera el skuul. Sel first 3 to 5 years mo mera el skuul, ua ikal kindergarten, mo mera el te ngar er a skuul a ngalek. Ak omes er ngii ng locha kmal klou a ultutelel e ng, ak dirrek el, ak di kuk di experiment er tirka el ngelekek, e dirrek el mo mechas a renguk er a lemesir. Me a tekoi el kudecheduch er tir, ngar er ngii a edei el krill el mo er a, krill er tir a mera el tekoi er a klauchad me a Belau er kid me aika, e te register er tir. Ngar er ngii a chimo el sechal el ngelekek el mla mo 8 er kid el chelechang. Ak kmal di ki betiek el ngisel el oker er ngak a tekoi. E a pa, tia kid el tekoi, ngke ng chedad me ka, e oker a tekoi me, e kau kom mle remember aika ngar er a edei er kim e ua er kim a tekoi er kau. Me kumes er ngii, ng di ungil e ng, kumes a parents er a, kmal dikea temir, e mera el ungil a skuul a derellii el mo start er a minister er a Senator Tabelual a uluuchais er ngak a kuk, ak mla interview er ngii me ng kora ngak el uasei. Sel kot el klou a ultutelel a taem er a klengar er a ngalek, sel first 1,000 days. Me ak mo lek, ngera kot el ta el telael se, sils a klengar er a, sel conceive er a, mo lmuut sel edei er kim. Sei kid a kuk, so kirel. Sulang e Mister Uludong, kau e Mister Wilter. Ng diak, ngak a soak el address er a kumdasu e ng ta er a solution el sebechel el rullii a government me ng mo telkib el efficient e mo transparent. Le chelechang e ng, a kumes e ng kora ngodech a, ng kora llechid a ungil communication er a delongelel a rechad er a beluu me a tekoi er a government. Me a uchul me a rechad a complain. Me ng kirel mo er ngii a bleketakl el policy direction er a government er a Belau. Kede meruul aika el bek el tekoi, e ng di ngera kmal kired el concentrate er ngii. A kulekoi er ngii el tekoi a sei, kid ng mera el soad el mo independent economically and politically, e kid el tekoi. A dang soad el melemolem er tia el dengar er ngii er chelechang el sebeched el rely er a expertise me a lechub e ng financial support er tirka el chad el kmeed er kid, ua Siabal me a Merikel, Taiwan, me kede melemolem el ngar er aika el tekoi er a grant. Ak lmuut el melemolem el melekoi er ngii el uasei ng diak el bleketakl. Me kede kora kmal mo betok el udoud, e diak bo dungil el otaut e ng kuk mo diak. Me kede kuk mo siik a bebil el udoud. Mo merek a 20 me a derengel el rak, e dirkak bo lsebeched el financially el kid el sebeched el take care er ngii. Sei kid a kumdasu e ng kirel mo terrekokl. Follow er sei kid, e ng kirel mo er ngii a mission statement me a lechub e ng policy direction er a rokui el ministries. Me ng sebechir el mo diak doledechel er tir el ua aika el tekoi el mo lekoi er chelechang el uasei a dedelii a tekoi e te kmo se tir a diak el ngar er a. Bo lebleketakl el uasei a Minister er a Education, Minister er a Justice, Minister er a Finance, ngerang, ngera ikel ngelechir er tia el government el metosiik er a remo directors e meruul a bureau me a division me a ngerang el support er sei kid el mission statement er tir. E sei kid el osisiu el tekoi a de print er ngii er a rokui el budget submission el uasei tia kid a ngar er a chelam, me aika kid a bureau el support er tia el direction, me aika kid a budget el kirel mo er ngii. Me sel bo dechelebangel er a budget er a rak, e ng meketeklii el uasei tela el dollar a mong, le aika kid el tekoi a ruoll er tia el ministry. Me le bo er ngii a kora base, bo dodechor er ngii e kambes e de review el uasei ng ngar er ngii a progress, ng diak a progress, a dak dobeteteluu, kid el a diak a sel base el bo de compare er ngii. Te di omior er ngii el kmo sei, mo ungil a education, mo ungil a education. Where are we today? Me bo lsebeched el compare tia el tekoi. Me a kuk tekoi er a blil a bulis, te mengedereder aika el traffic violation me a ngerang, e diak a statistics el bla does el uasei ng kmal tela el mlai a mla register er a blil a bulis. Me sel dedu ng betok a mlai el dirkak register, e kede dirrek el di melekoi a diak el supported el tekoi. Me a lsebeched el next year e dul uasei, a last year e ng mle tela el dimlak el register, e a year e ng mla mo er eou e ng tela el mle register. Sei kid a kumdasu e ng kmal klou a belkul el uchei er a domakes el mo er ngii di el tekoi. Ka bong e, ng mo merek a 3 minutes. Ka bong e mo er a ilu. Ua ngak a, ak ngar er ngii a statement el dilii a minister, Victor, ng minister. MAFE, Agriculture, Fisheries and Environment. El ua le kora mle aiamar er a beluu, le ng mla mo er ngii a ika el layer a malk. Ua el blo lak e mla mo er ngii. Me a bo el temel a ureor a kmas er a mlik el mo udengua el mo, el kmo mechar a kbong e ng diak. A klel a malk. Sel lulekoi er ngii a minister a dirkak bo el. Ng di mla er a bdelul e ngii a kmo er ngii me a debo er a obis e ng diak a ikel. Ak try el melekoi er ngii a uasei, aika el merekong el 1980 el mei er chelecha el 2020, 21. E sel kumes er tia el operation er a government er chelechang, belkul a sei aika el merekong el rak a made mistake. Le kede mla change er a Ministry of Education, el mo change er a chelsel a skuul er a Belau. E change er a Ministry er a Marine Resource, e nguu el mei me kede change er ngii el rokir. E mo er a Ministry er a Justice me kede change er ngii el rokir. So where did we go wrong? E ngka el rubak a oba se kid el kot el ungil dedu. Ngera el stats a debase er ngii e change aika. E le kurrenges el uasei, te osiik er a chad el mo minister er a public, minister er a health. Le osiik er a professor el ngar er a kmo ngike el milsisechakl er ngii. Diak president. A ng di se kid el kulekoi er ngii a uasei, tia el government er kid ng mle mistake el me lmuut er chelecha el sils. Le sel kurrenges er a minister er a education, e tia mle klemerung el skuul el me lmuut er sel lenguu a obis. Tia kired el mekerang er ngii, kired el mekerang er ngii, hal. Ngar er ngii a ungil er tia el mo er kede kuk di change er a telkib. E tia el ngar er a skuul all year round a diak mobes, tia el bla ta el dengar er ngii. El mo diak a rolel. Kede mle change er a skuul el mo diak a sochung e oskiu er ngii, me kede di change er a term, e di ngar er ngii. Me ng sei kid el di bekiis el mei el di torklii tia el rokir el blai. E de start el meleketek er ngii a kumdasu er a sei. Ng kmal ungil a uldesuir. Maybe ngak a diak sal meduch er ngii el ureor. Ng di ng diak el meteketek er a mereched el taem. Mistake. A kmal di bes, mistake. A kumes el tia el tekoi er a skuul a, ng soad a bo le contract e ng di kede medakt er a civil service. Me ng di uaisei el kulekoi er ngii, kede oba politics el oba siukang. Aikang a kumes er kid e ng kede mo mechesang er a reorganization er a government e diak kede move forward. Sei kid a, sei a concern er a. Hal, me ng klemera el tekoi. Ng diak el sebechel a ua klungel tia el government el mla evolve el ko er a rak. E di change er ngii a chelsel a ta el rak. Diak el sebechel, ngike el chad er a government me tirka el beches el buil challenge er ngak a ki kusaul kursii a debate e ng diak el sebechel. Ng di koreng se sei kid e. Prior years, e kede chiloit a kmal betok el udoud el mo. Ngak a mle chad er a Olbiil er a Kelulau, kede change er tia el Bethlehem el mo Ernguul. Le ke medengei el uasei ng ngera uchul me ng mlo Ernguul. Te uasei tia diak el Bethlehem, tia el ousbech er ngii a chad er a Belau el rokui me kede el mo Ernguul. Me te change er ngii el mo Ernguul e mesisiich e kudmeklii e change administration, me kede ua mika el mo er a Imeliik. Kede nguu el mo er a Arienrak. So, aike el diak a belkul er a government, ng di a Belau a di move er ngii el uaisei ng diak a ngera el meruul. E ng di mle kiul tia el International Night el mo er a Arienrak. E a president er kid a mo chad er a Sabado me kede nguu el mo Saturday night. E le kede kuk mla move el mo er a Ngatpang. With too many excuses. Me ak uasei ng di ungil e ng decision er kemiu. Ng di just imagine a bek el administration a lemei el omdasu el uaisei. Just imagine a bek el government a lemei el omdasu el uaisei, e le ngak a bo president, e ak rubak er a Ngaraard me a rokui el tekoi a mo er a Ngebuked. E order er a government e te mo olengeseu, te mo oltirakl er ngak el kmerreder. Sei a di ksimbai er ngii le ng ua de mechesang er tia el reorganization er chelecha el taem. E le diak a ngera el mekedmokl for the next 3 years. I hope I am wrong. I wish I am wrong. I don't know. Okay. Sei. Saul e, bo er a idung e. A di last a di soak a di mo er sel tekoi er a tia kid el ko uasei te mla melebal a ngerachel a doker er tir, e te uasei ng diak el ngerachelek ngar. Se kumdasu e ng kmal ng diak el ungil reflection er a leadership me a omerreder e. Te Pontius Pilate er tir. Le ng diak el, Sei kid a mle kora el uasei, ng dimlak kuker er a ngerachelem er tia el organization er a ngera el ministry, me a ngera el chelechad. Tia el tekoi a mla duubech er a beluu er a Belau. As a leader, whether ke minister er a ngera, kau a leader er a beluu er a Belau. Ngera uldesuem er sei kid el tekoi? Sei kid a kumdasu e ng sel techel tia el tekoi el kid a kired el nguu, e soad el rongesii er a leaders. Sel deruchell el lead. Le sei a bo, e? Ia. A ker a uchul e a ker a mlo uaisei. O, ng diak. Me sel mo present er a ker, e tirka a mlo mesa rengrir me te take advantage, me ng diak el sorir el mo er sel lemedul er a ngau er ngii me a lechub e ochotii sel mad. You see? Sel mo tekoi er a mlo obliang el uasei, the water follows the path of least resistance. Sel mo ker er a ker, e te choitii sel ngii a oberaod, e tir a mo merael. Sei kid. Sei kid. Te melebal. Te melebal. Sei kid. O. Te di melebal. Me a uchul a kuk uasei, a bo el bleketakl a ngera el mo er a, e ng mo meringel er ngii a meruul er tir a tekoi. I see. You know? E a uchul me ng meruul er ngii el uaisei, ng medengei el uasei ngak a dirkak sain er a babier me a lechub e kuk a. E mla obes el uasei, ng kirel ngar er ngii a job description er ngii el uasei ke mekerang. A uchul me ngike el chad el kuk ulsisechakl er ngak el uasei ke mekerang e evaluate er a chad, ng uasei a supervisor a evaluate er a janitor. E kuk ngar er ngii a chad el evaluate er a supervisor. El mera el mo er bab. Ng diak, me chelecha tia el dengar er ngii a evaluate er tirka el bla de elect er tir. Oi. Me kede lmuut el mo statement er a kmal uchul er tia el show el uasei, ng diak a ngodech el chad el mo correct er tiang. Ng di kau me ngak, me kau me ngkang. Kid el chad er a beluu a kired el meruul tia el tekoi. E kid me kede mla mo mlengmes. Ak melekoi er a uchelel er chelecha el rak el lmuut el mo melekoi el uasei, ng kmal meringel a diak el sebeched el ua klungel tia el organization e pridi er a chelsel a 10 el buil. E me a diak el sebechel a rechad, kid a mla mes er a government er a Belau el change er a trust territory el mo er a district el mo republic er a 1981. Telkib er a kid a ka medengei, kede mla er sel tiang kede medengei, ng kmal meringel. Kede change er a district el mo er a klel el mo republic, a rechad ng dera el mondai, me aika el ngak ng di, me ng, a rechad er chelechang sel bo morech er tir, a kmal ulemes er a government er a Oreor er a change er a mo reorganize er ngii. Ulemes aika el betok el government e uasei, kmal meringel. Diak el sebechel, kede omulak, omerous a lsekum ng sebechem el kutmeklii tiang. Ng uaisei. Me a le de lmuut el mo er a subject er a, okay. Ng diak, sei kid. Me a ldu me ak uasei, ng kired el, kede oker, ng kirir a leaders el kede oker tir me te me tuobed el address er tia sel uldesuir. Tiang omes er ngii ng melemalt, a lechub e ng diak el melemalt. A lechub a approach ng ungil, a lechub e ulekum kede mo address er ngii, kede mo address er ngii. Aike kid. Sel uasei, ng diak el ngerechelek, se kmal poor reflection er a leadership. Sei kid a kuk di mo tekingek, last tekingek, e merekong e kemiu a kmal mesaul el tedei el rubak. E a program a kmal di mei er tiang, e aki kmal mereng a suliu. Me sel kuk mei er a Sunday, e kuk bo de kasoes el oba beches el program. Kom kmal mesaul.